Jæja, Sara, 2-0 tap, þetta drullu svekkjandi. Já, mjög svekkjandi, en við vissum alveg hver andstæðingur var. Það eru náttúrulega í heimsklassa og hérna, þær voru mikið með boltan í dag. Mér fannst við verjast vel á köflum, en svona þegar leið á, þá voru við aðeins og seinar í pressuna og hérna og mér fannst hérna orkan aðeins gefa eftir í endan og við hérna vorum bara svolítið þreyttir endan þannig að erfitt að verjast svona lengi þannig að en því miður já töpuðum við í dag og hérna en við menn það sjens og við munum bara reyna að vera jákvæðar og fara í tjekkaleikin til að vinna hann og komast í playoffs Já, svo segir, það fer mikil orka hérna leik, þið byrjuði þetta á full speed og krafti og virðist komaðum svolítið í opna skjöldu með því. Hvað gerist svo? Er svo bara, já, hvað, dregur úr ykkur eða? Já, mér fannst við byrjaði með krafti og við vorum með góða pressu að þær og mér fannst það ekki alveg vita hvað þetta að gera en mér fannst við þurfum aðeins betri ákvörðin að tökum því við vinnum boltan, mér fannst aðeins mikið stress og hérna ómikið panik og mikið að löngu boltum en hérna En hérna, já, það var bara þannig, því miður. Já, löngu boltarnir, var þetta uppleggið að spila svona mikið löngum boltum eða? Já, það var uppleggið. Ok. Og hérna, en færin, þið voru virtust eiga í erfileikum með að skapa færi, gegn jafn sterku lið á Þýskalandi. Hvar eru lausnirnar á móti svona liði? Já, það náttúrulega eins og segir, þá erum við að spila móti sterku liði eins og Þýskalandi og náttúrulega eins, í dag áttu erfitt með að skapa okkur færi og það að segja út af því við lágum mjög lágt niðri og orkan fór í því að hérna vera í varnarleiknum og þegar við unnum boltan eins og segja áður þá var bara ekkert mikið eftir. En þið er nóg orku fyrir þriðjudaginn, það ekki? Jú, nú er bara, þú veist, endurhæfing og við þurfum bara að hugsa vel um okkur og koma og vera í standi á hérna þriðjudaginn. Og við erum fullar bjartsýnar við förum að háa með það ekki? Jú, það er ennþá trú og við höldum í hana. Ok, takk fyrir. Takk.